Bismillahirrahmanirrahim. Sambung pembahasan malam Ahad nyang ka lheueh, yaitu menyangkut dengan peukafan manyét. Artinya, pembahasan mantong masalah tajhiz manyét. Wa khalafahu Jalalul Bulqini, dan geumukhalafah oleh akannya Ibnu Silah oleh Jalalul Bulqini. Artinya, teuntang masalah tôb manyét, walaupun ureuëng inong, nyan na khilaf peundapat ulama. Lé Jalalul Bulqini nyan jeuet sutra bak ureuëng inong. Jeuet tôb. Meunyoe manyét nyan, jeunazah nyan ureuëng inong, geupeugah lé Jalalul Bulqini, jeuet tôb ngon ija sutra. Nya, apa? Wa'tamadahu jam'un, dan geuiktimad akannya pendapat Jalalul Bulqini oleh saboh jamaah. Jadi na ureuëng sokong pendapat Jalalul Bulqini teuntang jeuet pakai sutra, tôb sutra bak manyét ureuëng inong, nyan geusokong lé saboh jamaah nyang laén. Ka. Kemudian, disunatkan akan keadaan peukafan itu pakaian nyang putéh, ija nyang putéh, sunat. Artinya, jeuet tapeukafan manyét ngon ija itam. Ija itam, mana ureuëng peugah keu haba-haba lucu. Nyoe tapaleuet manyét ngon ija itam, teukeudi deuh pocong hana yo deuh. Pane pocong daripada nyan? Pane? Hanjeuet dikeue beuna, hanjeuet dikeue bahwa pocong jeuet daripada manyét. Manyét peue, manyét hana tapeuleueh. Peue na keunan? Hana tapeuleueh apa? Oh, taloe. Nyan geuthat gét ureuëng peurati. Hai taloe lheueh peuleueh. Eh, pat gohlom peuleueh. Kadang-kadang memang keupeue meunyo hana peuleueh. Pane jeuet pocong, pocong pane inan jeuet kan? Kan dari inan jeuet pocong. Sebab pocong nyoe makhluk halus laén. Cuman, ipeuserupa sagai, deuh bak nampak keunoe, pakaian jih putéh, meuikat inoe. Seolah-olah nyan manyét. Ha, ka. Ka, jadi sunat keadaan kafan itu ija nyang putéh. Pakon? Karena na hadis, "Albisu min siyabikumul bayad." Ya, kheun lé Nabi, "Pakai olehmu akan pakaian kamu daripada pakaian kamu yang putih." Nyang geuyue pakai lé Nabi, bajée geutanyoe, pakaian geutanyoe putéh. "Fa innaha min khairi siyabikum." Ya, maka pakaian putéh nyan adalah sebaik-baik daripada pakaian kamu. "Wa kaffinu fiha mautakum," dan peukafan lé gata padanya pakaian putéh akan orang-orang yang mati daripada kamu. Nyang peugah Nabi. Ya, geuyue peukafan nyang pertama tanyoe nyang udeb, sunat geuyue pakai bajée putéh. Sunat. Ya, sunat pakai bajée putéh. Beuseuring pakai bajée putéh. Ka, watée meuninggai, ya, geuyue peukafan juga ngon bajée, ngon ija putéh. Rawahu Tirmizi, ya, rawahu Tirmizi, geuriwayat akannya hadis lé Tirmizi. Wa qala hasanun sahihun, hadisnya geuanggap hasan sahih. Artinya, ka jeuet keu sahih. Ka. Kemudian, wa dafnuhu fi hafratin tamna'u ba'da tammiha raihatan, ay dhuhuraha, wa siba'an, ay nabshihi laha. Dan disunat, dan tanomnya, wajib tanomnya mayit fi hafrah, dalam uruek nyang jiteugah uruek nyan watée lheueh tatanom akan bée, lahé bée. Wajib. Lheueh tapeukafan mayit, ho tamé mayit, tanom. Tanom ho lam uruek. Kiban makna uruek, uruek nyan kueh. Ya kheun uruek kan kueh. Kueh, payah kueh. Ya, kemudian watée takueh uruek, tamna'u raihah, yang dapat meunegah bée. Seandai jih manyét nyan brok, hana bée. Ya, ka. Wasiba'an, dan dapat meunegah binatang buas nyang lé binatang nyan teuk ikueh manyét. Nyang keuh ukuran nyan takueh uruek. Na, kiban ukuran takueh uruek tatanom manyét, ukuran bék ibeudôh bée u luwa, dan ukuran seandai jih na binatang buas, hanjeuet ikueh. Nyang keuh nan. Nyan. Wa kharaja bi hafrah wad'uhu bi wajhil ard, dan keluar dengan uruek, ya, oleh letaknya mayit di wajah bumi. Tapeuduek manyét di ateueh, nyan meuteumé. Kemudian tacok tanoh. Nyan hana meuda. Napa? Ah, tôb bateue. Kon takue, artinya tôb bateue. Tapeuduek manyét inoe, tacok tanoh. Tôb. Nyan hana meuda. Sebab nyang geuyue tanom fi hafrah, dalam ruek, bukan tatôb. Nyoe tôb tapeuduek manyét ateueh tanoh, kemudian tatôb ngon tanoh. Ha, ataupun tatôb ngon peue laén. Ka. Ka, kemudian, man mata bisafinatin wa ta'azzaral barru jaza ilqa'uhu fil bahri. Ureuëng nyang meuninggai dalam bot, dalam kapai ie. Jak laôt, mita eungkôt ataupun ho jak, wai laôt meuninggai. Lam bot meuninggai, lam kapai ie meuninggai. Kemudian untuk tatanom keudeh, uzur, hana mungken. Meunyoe tapuwoe darat, brok. Hana mungken ju. Nya, nyan kiban cara, pat tanom. Kiban cara tanom laôt. Laôt hana tanom ti ya. Nya, manyét meuninggai lam kapai ideh teungoh laôt. Untuk tapuwoe keunoe darat tatanom, uzur. Uzur nyan le macam. Adakala antum nyoe tapuwoe han sép minyeuk bot. Adapun treuk macam-macam lah, wayah ada nama uzur. Nyan hana puwoe keudeh u darat. Kiban cit, jaza ilqa'uhu fil bahri. Hukumnya bolehlah campaknya mayit lam laut, tiek laut, jeuet. Apa? Jelas? Meunyoe ureuëng meuninggai lam kapai bak teungoh laôt, ya, dan uzur berhalangan, hana mungken tapuwoe keudeh u darat untuk tatanom, nyan hukum jih bolehlah campaknya mayit dalam laut, jeuet tiek laut. Kon tiek meunan ju, kiban cit, ya, wa tasqilah, dan pakai berat. Artinya, taikat bak badan mayit nyan peue-peue benda nyang geuhon, kemudian baru tatiek. Nya, supaya nyak lham. Kon tiek meunan ju tu satu dua tiga, kon meunan. Nyan hana hak jih, entah peue barang kah. Artinya, jeuet tatiek lam laôt, tiek jih kiban. Taikat dengan benda yang dapat lham, ngop bak badan mayit, tatiek. Sehingga untuk keudeh bak brôk laôt. Nya, ka jelas, eh? Ka, kemudian, bunoe yang kedua dapat meunegah, uruek jih dapat meunegah binatang buas nyang ikueh manyét sehingga antik pajoh manyét. Nyan binatang buas macam tu. Hana meucéh inoe rimueng singa. Dak ureuëng peulara sihé, binatang buas nyan. Sebab meudengkoh jih, mangkai pajoh. Oh, imé, imé dah. Dadong cit na pajoh. Ha? Nyan binatang buas jih. Sebab makna jih peue? Dapat menjaga uruek nyan binatang buas, ya ikueh, lheueh ikueh pajoh. Binatang buas tu rimueng. Nya kan? Peue lom, macam tu nyang dapat pajoh-pajoh ureuëng ikueh. Singa. Nyang jadapé? Lagée nyan cit. Meunyoe tatanom ureuëng, binéh beutrieng, ceurapée na meuruwa na inan. Nyan tatanom ukuran bék kueh lé ceurapée. Man ceurapée ka hai kueh lé pun peuteunti, paléng hinoe kueh. Ha, dari tanoh hinoe. Ha, ka. Ureuëng nyang meuamai sihé yak cue-cue manyét, nyan payah jaga cit. Artinya tanom bék meurumpok ikueh ureuëng nyan. Mungkin ban cara teungku nyan tanom. Dak lhok tatanom kon jih ikueh cit. Nyan, ipeugét peue na kheun beurubah beuntuk. Jeuet keu mi macam tu ikueh, adapun jih ureuëng nyang kueh jak teungoh malam. Ban cara nyoe. Nya, payah useuha. Ban cara useuha. Peue-peue laén teutiek keunan lam uruek, ban cara Maka na ureuëng-ureuëng praktek phok nyan. Phok kaca. Nya, phok kaca. Na ureuëng praktek, nya tanom-tanom bak lam glé ataupun lauteun, cok kaca sirup nyan, lheueh tanom meu-30 senti ataupun 20 senti, cok phok, dira tu, tanom lom, cok kaca lom, gudum phok. Dira. Nya. Ka. Nyan teuntèe bak ureueng nyan, phon phok kaca. Hana aman inoe, gadôh manyèt. Buka aman phok kaca, hana gadôh manyèt. Ha, sebab model ku ngarô. Model ku ngarô, kana phok kaca. Kaca ureueng nyan dapo. Keuneuk ngarô meudarah. Dia meudarah. Jih kata, nyan jih ju. Ha, rot nan ureuëng peugah. Ya, nyan payah jaga jih. Iban dijaga, nyang keuh meunan cara jih. Teukeudi ka lheueh takueh lauk, gadôh jih, nyan payah peugah cara. Ya, meunyoe hai dam jaga. Ladôm ureuëng lewat nyoe, meunyoe bak geutanyoe, trok aneuk miet gadôh, lewat nyoe hantai aneuk miet lé. Ureuëng tuha meuninggai, ureuëng tuha gadôh, lé keupeue. Ureuëng tuha ka geulinyueng éh noe treun, pih gadôh jih. Beurangkang ka aneuk miet tok, aneuk miet jaga peue alasan jih, icok lidah, icok jantong, macam dum. Ureuëng praktek-praktek nyang syirik dum. Sehingga na ureuëng jaga, watée meuninggai bayi jaga. Ya, jaga sampai ukuran bak adat, bak keubiasaan brok. Nyoe ka brok, jicok lé. Ya. Na nyan lom, jaga, jaga. Manyét gadôh. Ya, nyan hana teuh piké jih lé. Ya, buka. Nyan ukuran standar tanoh bagi nyan. Ya, ukuran bék peugadôh bée, bék peubeudôh bée, dan bék ikueh lé binatang buas, ya, nyang dapat manyét nyan tiek pajoh lé binatang nyan. Ka. Wa akmaluhu qabrun wasi'un fi amqi arba'ati azru'in. Dan sesempurnanya kubur adalah kubur yang wasi', yang luwah, ukuran lhok jih 4 zira'. Ya, 4 zira'. 4 hah. Sihah nam, padub 60 senti. Berarti 6 kali 4, padub? Hah? Padub meter? 2 meter deungoe leubeh kureueng. Nyang keudua nan. Nyan teusempurna that. Meunyoe ukuran geutanyoe hina. Inoe biasa ureueng nyoe. Nama ka inoe duek dada. Ha. Nyan hana geucok sempurna, meunyoe sempurna 4 zira'. 4 hah. Ya. Lhok. Ha, lhok. Ka. Wa nisfin bi zira'in. Jadi, 4 zira' siteungoh. 2 meter teungoh lah. Ha? Meter teungoh. Lhok wah tadi. Lhok. Nyang keuneuk meunyoe peureulée sempurna. Meunyoe peureulée sempurna tanom, nan. Ka, sikurang-kurang tanom, ada nama bék beudôh bée, ada nama bék ikueh ceurapée, aman. Beres? Nyan kaji. Uma nyoe meukarat, pun meukarat. Hana ureueng kueh ureueng. Adapun catok lumpui that. Ibai nyoe na meuruwa. Na meuruwa saboh ceurapée, na jih. Ha, kueh dah. Bék beudôh bée dan bék ikueh lé ceurapée. Aman lah. Ha, na ada kueh, ke na. Pun 50 senti, pun 50 senti, terserah. Yang sempurna yaitu 4 zira' siteungoh. Ukuran standar jih zira' yang sederhana. Wa yajibu idja'uhu lil qiblat, dan wajiblah peubaréngnya manyét bagi kiblat. Huköm peubaréng manyét bagi kiblat nyan huköm jih wajib. Ya, wajib. Artinya kiban? Ya, ulée geudeh keu u baroh. Ya, ulée u baroh. Kemudian lhong, ya, lhong uneuen. Ya, beujak meudainoe. Nyan wajib. Wa yandabul ifdha bi khaddihil aiman ba'da tanhihil kafna anhu ila nahwi turabin. Dan disunatkan akan, ya, peujab miengnya manyét nyang uneuen, ya, sesudah buka kafan daripadanya manyét kepada seumpama tanoh. Nyan sunat. Lheueh tapeuduek manyét, kon balek ngon ija kafan. Nyan cok ija kafan pleuh bak muka, mukanya beumeutepek ngon tanoh. Tapi payah ureueng praktek, sebab ka repot bacut, apalagi inoe tanoh-tanoh mui. Mungkin ju. Nyan huköm jih sunat. Ya, tapleuh mieng uneuen, sebab manyét peusi mieng kamoe. Ya, beutupéh. Kondisi lah. Adoe ureueng na jih praktek. Na jih geubuka bacut mieng nyoe. Ya, beutupéh mieng manyét ngon tanoh. Wa raf'u ra'sihi binahwi libnatin, dan disunatkan akan beuet ulée nya manyét deungon seumpama bata. Peuduek bantai, sunat. Ya, watée dapeuéh manyét, ya, cok bata sineuk ataupun tanoh nyang ka tabuliet, peuduek inan. Ya, lagée bata, lagée tanoh éh ju. Nyan sunat. Ka bacut treuk nyoe. Wa kuriha sunduqun, dan dimakruhkan akan tong. Tapasoe manyét lam tong makruh. Illa li nahwi nadawah, kecuali karena seumpama longsor. Nyan hana ubu, ka boleh. Pada dasarnya hukum manyét tapasoe lam tong, lam kotak, nyan hukum jih makruh. Ha, tapasoe lam kotak, tapeuduek jum nan. Lam kotak manyét nyan posisi nanti lagée bunoe jih. Nyan hukum jih makruh kecuali longsor. Ha mungkin jih tanoh-tanoh leumiek, tanoh beurua. Ha, lheueh takueh, lheueh rhot, lheueh takueh, lheueh rhot. Nyan hana solusi laén. Iban peugöt tong, cok manyét pasoe lam tong, peuduek tanoh, tanom. Ha, lagée nyan. Kemudian, wa yahrumu dafnuhu bila syai'in, dan hareuemlah tanomnya manyét dengan hana sesuatu, yamna'u wuqu'at turabi alaih, dan hareuemlah tanomnya manyét dengan tiada sesuatu yang dapat menegah ia akan jatuh tanah di atasnya manyét. Hareuem. Ya, artinya langsung ju lheueh tapeuduek manyét meunoe, tacok tanoh, taplè deumiet, nyan huköm jih hareuem. Maka geupeuduek lam lieng, geupakèk bapeuen supaya watèe taron tanoh bèk langsung keunong manyét. Artinya meunyoe tacok manyét tatanom laju, tacok manyét lheueh tapeubareng, tacok tanoh taplè yum nan, nyan jeuet. Artinya ka mada tanom, tapi huköm jih hareuem. Ya, huköm jih hareuem. Ya, ka jih nyoe lé, ka insya. Ya. Nyoe mantong menyangkut cit masalah tanom manyét, kalau habéh, insya Allah malam Ahad ukeue tasambong lom. Nyoe ka mada inoe lé, sabab ka tamong watèe Isya. Insya Allah malam Ahad ukeue, malam Ahad ukeue tasambong lom. Mantong masalah tanom, mantong masalah tanom hana habéh lom. Hanya sekian, mudah-mudahan beujeuet keu ileumèe keu ulôn tuan pribadi dan kepada jamaah sekalian, dalam praktek geutanyoe siuroe-uroe tentang masalah tajhiz manyét. Naktafi bihadza, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.